Manipuri Wari Pambi Chenena Tabiri Pumnamakku Amohna Taram Noksari Ngasi so myamgi ngaihak Pothana Nabagi Damak Haiduna anouba Phungga Wari Masa anikhk puduna lakchri ahanbagi Phungga Wari Masa sigi maming Thauna phaba marup hairiba Phungga Wari se hana taminarasi Mamangaida yamna luna tinaba nga phaduna yolaga mapunsi hingjaba marup anikhk lairami makhoi ani matam pumnamakta amana amagi yumda cha thaktuna laithoi nomu numidang ama marup amana atopa marup amadugi yumda koiba laklami makhoi ani samin thangminaraba matungda koirakliba marup aduna hayengdi nongalamdaida nga phaba satsi nganna mikap thokpa amana hauba laknanaba haina warep tanare marup anina sanariba wari singado sandongda but amana lumduna takhirami ngaihak wari watai sanarabagi tungda thengzalaklabada marup aduna hayengdi soinarosiko hairaga mayumda hankhi asumna marup ani magi yumda nungaina tungkhun tanakhre ahing nongjai yauraklabada but ado koiba laklamba marup adugi mayumda satkhirami mahakna marup ama ado sasinaduna marup hogalo nongan gadawre nga phaba salasi haina khiba wa matung inna nongan gadawra male khanduna marup aduna marup nangnabu hana lakle hairaga tungol ama paiduna mamit noira duna mapan thorakle amambaduda but adubu magi marup tuni khanduna loina duna satminakhi lambida wa thoina ngangnarude but aduna mabu sumatuna pangchatta satkhirami butna mahakpu lana pukhrabagi matungda pat ama yaure pat adugi khaibok ama but aduna yamna thuna panthingduna sitpa hogatkhre aduk chawraba pat ado ngaihaktang aduda kanglabada nipa ado ngaklami mahakna ngamu ngakra ukabina singba faduna tungon thankhre but adudi nga pharaga sarami nipa aduna mado ubada magi marupto oidrabara haina singnarakle soidana but oiramgani haibase mabukningda khanglaklammi butna marup sasinaduna ahingda mabu puduna lakle haibase khangladuna karam tawraga mafam ase thadukuna chen khisige wakhal khanba horai mahakna but aduda marup nahak nga pharam kho ai mathakta kakatuna khong hamlukhige butna asida asuma hamjillu hairaklammi nipa aduna nangdre hairabada butna chen khidanaraba nupa adugi makhwangda thauri asangba ama pullaga thaurigi masin ado paihouraga thuna halau haiduna thadoraklammi nipa ado makhong hamba sasinaduna phamlaga thauri ado laukthoktuna mathwai hingnanaba leigjabi thaduna chenkhre butna thauri ado cinglubada nipa ado lairamdrabada chenkhre haiba khangladuna nungsit-ki mang thana tanarakhi nipa ado chenbagi pangal laisilaktre butna mabu tanaduna pharabada nipa ado thauna thoraktuna sirabasu changlabasu adu mangaire khanduna but aduga kanna phunaba namnaba laknaba horaklammi butna amuk thadai nipa aduna amuk thadai asumna amana ababu thadokna khidabana nongali tawrakle nonganduna usek wayagi makhol taraklabada but ado mapangan sontharaklammi nipa aduna but adubu kon khibadagi thadok khidre mahakna khungi miyam tananaba but ama fare haiduna koilau laubada miyam pumnamak tanaduna mafam aduda senaraklami nipa adugi marup adusu nga phaba satnanabagi damak marup po hauba satlubada lairamdabadagi mathanatana satkhramale khanduna patamna lakpada mafam aduda thunglarami makhoi mayam sangduna but adubu inna kuptuna faraga yolhing chankhre nipa aduna mayamda thokiba thaudoki wari ado tamlabada magi marup amadi mayamna magi mathawna maringjel adubu hagatnarami khungi miyamga loinana marup anina but adubu hingna mai thaduna halami
Numit adudagi hauna nga phaba marup anina nonganduna usek waya khongdringai mamangda nga phaba satnadaba haina warepnakhi. Hauji amu ani subada miyamda khudol thamjagadoriba phungga wari masa sigi mamingna Jadugi Chei hairiba phungga wari masa sini masi amuk taminasi. Thaina masin maupa ama leirami nauna mama mapa nongga khibana masena maupa bu naukonduna pungkak chaujare nongmadi masena jangalda sing sanba satpada maupa ise aisu lake haibadagi ubirami nupi masa aduna maupa bu ukhong amada phamhalamlaga sing thiri tanja aduda hingsabi ama pairaktuna nipa masa adubu phaduna pukhirami masena sing lengthong phaduna mayumda hallage haiduna ukhong aduda lakpadadi maupado lairamdre nupi masa aduna mathwai wana maupabu khonjel hauna hanna kaurami mahakna sing kokthong ado thadaramlaga jangal manung aduda koisat chattuna maupabu thibada phangkhidre maupa thiba phangdriba makhaidi mayumda hallaroi khanduna mahakna asum kauduna chatkhibada laklaba mi tadraba mafam amada yauki mana yaudaba ujau ama thengnaruduna nupi masa aduna ngaklammi mahakna khalli mafam asida hauriba pambi khudingmak mana loina palaga ujau asimadi mana pandriba kaigino nupi masa aduna ujau adugi mathakta yengduna lairingaida layoiraba u aduna asumna hairai nupi masa aigi ikhong aduda asauba tin ama laibani madubu nahakna tanthokhiba ngamlabadi aina Jadugi Chei ama nangonda pigani nupi masa aduna mahakna pairakpa thang aduna ujau adugi makhongda khajiktang tauthokluwada tin asauba ama thoraklammi madubu mahakna khudakta hatoklammi tin ado hatkhrabada ujau aduda mana panduna laina ingangang na satkhirammi ujau aduna penkhiduna nupi masa aduda Jadugi Chei ama piraga Chei asina soklabadi nangna apamba posakto phangba ngamgani hairammi nupi masa ado harauna ujau adubu thagatlamlaga Jadugi Chei ado puduna satkhirammi mahakna khara chatlaba tungda khwaidagi hena wang chauraba akanba nipa ama mamitta phattaba tin ama sangkhibadagi mamit mamkhiduna phamduna leirambado thengnare nupi masa aduna wang chaukraba nipado ubada ngaklammi mahakna kirap tauna hanglammi mahasoi nahakbu karano wang chauraba mi aduna nupi masa aidi prithibida kanmada mapa laitraba nipani adubu piklaba tin masa amanasu aibu maithiba pire nupi masa aduna yamna khangningna tin adugi maramda hanglabada nipa aduna magi mamin ado fattaba tin ama sanghibadagi ukhidare hairammi nupi masa aduna waganu mahasoi aina soidana mit uhangani hairaga Jadugi Chei aduna mamitta nanbadagi wang chaubu nipa ado mamduna leirambado taibangpan pumnamak uba phangle mahakna nupi masa ado buthagatlaga mi pong tadraba mafam asida karigi laklibano hanglammi nupi masa aduna aigi ipwa mangkhre aduna mabu thirakpada mafam ase yorakpani hairammi nipa aduna aina soidana mateng pangani wase hairaga nupi masa adubu makhubakta phamalaga mafam adudagi paiduna chatkhre makhoi ani surung amagi manakta thunglammi nipa aduna surung asigi manungda hingsabi ama lai mahakna nangi naupa adubu phajinduna thamlibani awabadi aigi asuk chauraba isa sina karamna surung manung asida sangani hairammi nipa adugi watabada nupi masa aduna maupabu phanglagani khallubada haraurammi mahakna Jadugi Chei aduna wang chauraba nipa adubu isak pighalle nupi masa aduga loinana akanba nipa ado surung manungda sangkhirami makhoi anina nupi masa adubu hingsabina pangthalaga hamlambado thengnarure masiyana Jadugi Chei aduna maupwagi masada nanbadagi gyan taraktuna masin maupwa konaduna kaminare akanba nipa aduna
angang anibu puduna thorakpada hingchabi ado hanjilaktuna makhoiga thengnarammi hingchabi na ama chage khalambado ahum surabanina yamna nungaire ngangladuna lauraklammi akanba nipado surung manungdagi angang aniga loinana hingchabi adugi makhuttagi nanthokuna thokkhre surung wangma lanthoklabada nupi masana magi jadugi chei aduna nipa adubo amuk hanagi magi fibam maduda oihenkhre hingchabi aduna lakchaida hairaga makhoibu halage matagum paisilaklamni akanba nipa aduna angang anibu nathaiduna thamlaga hingchabiga lanthengnarami mahakna hingchabibu makhutnama makhongnama paiduna tangkhai tana segairaga atiyada wangna hunkhirami hingchabi sirabada akanba nipana angang ani adubu makhutta phamalaga paikhiduna mayum lamdamda thinbikhi masin maupa anina jadugi chei adugi matengdagi ningthau masagumna nungaina pankhirami